Isaiah a lian 59. Nambup gitlohna pulakna. A honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za thei lo dingin a bil ngong lo hi. Ahi hangin note mawhnate in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note aw hong zak theih loh nadingin na khialhnate un ama maitang liah hi. Bang hang hiam cihleh na khutte uh mi thahna sisan tawh nin a, na khutmete uh mawhna tawh a nin hi. Na mukte un zuau thu gen a, na lei un gitlohna thu a gen hi. Kuamah in thutang tawh thu na nei kei uh a, thuman tak tawh thukhen zumah na pai kei uh hi. Note in bangmah lopi suanin nei-in zuau thu na gen uh a, siatna ding thu ngaihsunin buaina na piangsak uh hi. Na ngaihsutnate uh gul gu nei tui bangin gu a nei hi a, na vaihawmnate uh maimom khaupuan tawh kibang lel hi. Gul gu nei tui khat sukham lehang a dang khat hong tui zel hi. Na maimom khaupuante uh kizang thei lo ding a, kuamah in silh lo ding uh hi. Na vaihawmnate uh tua maimom khaupuan bangin a mawkna suak lel ding hi. Siatna bekbek na gelgel uh a, na sepkhiat ding uh na ngaklah mahmah uh hi. Mawh nei lo mite thah ding haksa na sa kei uh hi. Na paina khempeuh uh ah siatna vive om kawikawi hi. Note omna peuh ah kuamah lungmuang thei lo a, note sepna khempeuh ah thuman khat beek om lo hi. Na lungsim uh kawi mahmah a, hong zui kha mite in thunuam mu ngei lo uh hi. Tua ahih ciangin ei a hong gimsakte kiang panin Pasian in a hong hotkhiat lohna a hang i thei hi. Eite in a nuam ding i lamen a, ahi zongin lungzinna bekbek i tuak hi. Mittaw bangin kawm i zawt a, mit nei lote bangin i mai hi. Suntang laipi mahin khuamial lak bangin i tuk a, a hat mite lakah misi tawh i kibang hi. Eite khempeuh vompi bangin i huham a, vakhu bangin i thumthum hi. Eite in thutang i zong a, ahi zongin khat zong i mu kei hi. Hong hotkhiat ding i ngen a, ahi zongin bangmah hong piang lo hi. Bang hang hiam cihleh nangma tungah kote thupalsatna tampi tak pha a, ka mawhnate un kote langah teci hong pang hi. Kote thupalsatnate ka mawhnate uh ka thei uh hi. Nangmah hong lehdo in nang kong nial uh a, na thu kong zui kei uh hi. Midangte nengniam in nang kong lehdo uh hi. Ka ngaihsutnate uh khial a, ka thugente uh zuau thu vive ahi hi. Thutang kihawlkhia a, thuman in hong naih thei lo hi. Mihonpite kikhopna munah thuman kizang lo a, thutang tum thei lo hi. Thuman om lo lua ahih manin siatna a pelh mipa pen mihai-in kingaihsun zawsop hi. Topa in hih thu mu a, thutang om lo ahih manin amah lungkim lo hi. Amah in nenniamna a thuakte a huh ding mi khat beek a om lohna a mu hi. Tua ahih ciangin amaute a honkhia ding le a gualzawh nadingin ama vangliatna a zang ding hi. Amah in thumanna pen awmdal lum bangin silh ding a, gualzawhna pen sik lukhu bangin khu ding hi. Na khempeuh a manin bawlkik nopna, gimna a piangsakte gim pia in, thukkik nopna lungsim puan bangin a silh ding hi. Amau gamtatna bangin amah in thukkik ding a, amah a langpangte gim pia ding hi. Ama galte a thukkik ding hi. A gamla pekah a om tuipi gei a gamlate zong a thukkik ding hi. Tua ahih ciangin nisuahna le nitumna kikalah a om mi khempeuh in amah zahtakin a vangliatna kihta ding uh hi. Bang hang hiam cihleh huihpi nung bang, tuipi khang bangin amah hong pai ding hi. Topa in ama mite tungah, note a hong hu dingin Jerusalem ah kong pai ding a, mawhna panin a kiheikhia mi peuhmah ka hong honkhia ding hi. Note tawh hih bangin thuciamna ka bawl hi. Keima vangliatna tawh keima thukhamte le ka thuhilhnate note tungah kong pia khin a, tu-a kipanin a tawntungin note in tua thute zui-in na suan le khakte uh na hilh ding uh a, a khangkhangin na maimangsak kei ding uh hi, a ci hi.